Helo a chroeso I bodlediad Sgwrs, lle dwi, Luke Davies, yn sgwrsio efo myfyriwr, cwnselwyr a phobl adnabyddus am bynciau sy'n berthnasol iddyn nhw, eu lles a iechyd meddwl. Ym mhob pennod, yn ni'n canolbwyntio ar bwnc gwahanol, yn trafod pob math o bethau, o hunan-ofel I ymdopi gyda newid, ac yn trafod profiadau yn onest ac agored. Rydyn ni'n gwneud hynny yng nghwmni cwnselwyr amrywiol, fel ei bod wrth law I roi arweiniad a gwybodaeth. Yn ymuno yn y drafodaeth hefyd, mae nifer o leisiau cyfarwydd o fyd y podlediadau a chryfyngau Cymraeg, a rhai sy'n dylanwadu'n bositif, drwy rannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Y bwriad yw rhannu profiad, rhannu'r baich, rhannu cyngor a rhannu gobaith. Mae croeso felly I chi ymuno yn y sgwrs. Hon yn ni'n siarad am berffeithrwydd a syndrom y ffugiwr, neu Imposter syndrome yn Saesneg, yn trafod mae Lois o Mhrifysgol Abertawe, yr actor a chyflwynydd Luke Davies ac Endaf Evans, cwnselwr I myfyriwr Mhrifysgol Bangor, felly croeso cynnes I chi gyd. Diolch yn fawr iawn. Reit I dechrau, gall chi roi cyflwyniad byr o'ch hunan, please, a Lois, gall ni'n dechrau gyda chi. Haia, yn enwys I Lois Davies, fi ar hyn o bryd yn ail flwyddyn ym Mhrifysgol Abertawe yn astudio pharmacoleg feddygol. A Luke? Helo, Luke Davies dwi. Dwi wedi gweithio yn y diwydiant cyfryngau ers bron I 9 mlynedd. Dwi wedi gwneud pob math o swyddi o gyflwyno raglenni ffilm ar gyfer ITV, actio ar dyledu plant a ddramau S4C a chyflwyno digwyddiadau byw fel y Champions League, BBC Bite Size a The 100. Amazing. Ac Endaf, please. Helo, Endaf dwi'n therapydd cwnselydd yn Mhrifysgol Bangor yn yr adran lles a dwi wedi bod yma am 6 blynedd rwan a wedi bod yn gweithio efo lot o wahanol bobl dros y blynyddoedd efo wahanol pethau yn cynnwys Imposter syndrome allan. Great, wel lush I cael cwmni chi gyd a newn ni just dechrau'r sgwrs off gyda chi actually Endaf. Yn gofyn beth yn union ydy syndrom y ffugiwr neu imposter syndrome a sut mae hwnna yn ieithu gyda teimlad ma o berffeithrwydd? Wel, mae'n rhywbeth dwi'n dod drosol llawer lle mae'n llawer myfyrwyr dwi wedi dros y blynyddoedd lle. So, imposter syndrome lle fetha pan mae rhywun yn meddwl bod chi'n fake really, bod chi'n mynd I gael eich danos allan, bod rhywun yn mynd I gweld sydd trwyddach chi lle. So mae o'n rhywbeth sydd yn digwydd yn aml I bobl reit llwyddiannus, sydd wedi gweud, mae llawer o bobl llwyddiannus yn cael y teimlad yna bod nhw wrach yn migon da, neu dwi'n mynd I gael yn ffindio allan, neu dwi'n ffrod. Ac mae o'n rhywbeth sydd yn gallu creu lot o deimlad o iselder, a mae'r link I perffeithrwydd yn agos iawn lle lot o bobl yn amau hunan lle. Wel Lois yn troi ato chi, beth yw dy brofiad chi gydag imposter syndrome? Wel, chi'n gweld y lot yn enwedig yn yr ardal feddygaeth, fel I fi ar hyn o bryd yn edrych mynd I wneud feddygaeth ar ôl fy ngradd israddol. Chi'n gweld y lot o bobl yn mynd mewn i'r maes, sy'n maes cysadleuol iawn. A mae lot o bobl yn troi cyfleoedd lawr cyn bod nhw hyd yn oed yn mynd ati nhw, achos bod nhw fel, wel, mae 300 o bobl arall yn neud sdim nwy bod nhw'n mynd I bigo fi. A mae fe yn rhywbeth chi'n gweld lot, yn enwedig ni wedi gweld fel fi newydd gorffen aroliadau fi, a chi'n gweld lot o bobl fel pan bod ni'n astudio a pethau, fel, beth ti wedi gwneud, fel, fi ddim wedi gwneud gymaint, a mae hi wedi gwneud, mae hi'n gwneud yn well na fi, neu fel, chi'n gweld wedyn pobl yn dod mas, fel, chi'n siarad am beth pa mor dda o pobl wedi gwneud, a mae un person wedi gwneud yn well na'r llall, a chi'n meddwl, mae nhw'n mynd I wneud yn well yn gradd fi, a so on. A mae fe'n rhywbeth sy'n gallu snowball o, mae'n rhywbeth lot mwy na just siarad am graddau. Mae rhywun wedyn gallu mynd nôl a eistedd yn isafell nhw, a meddwl bod nhw ddim yn gallu mynd mlaen a ni beth maen nhw moyn neud just achos o un peth. A mae fe'n really interesting I weld shwt mae pobl yn delio dy fe'n wahanol. Yn bendant, ac yr teimlad na o cymharu yn hunan I bobl arall, a dwi'n siŵr pan ydych chi'n mynd mewn I kind of ymgylchedd neu cymuned newydd yn prifysgol neu coleg falle, mae yna lot o teimladau yn dod lan yn lun a kind of hunan hyder, a teimlo fel dych chi ddim yn digon, ddim yn mynd I ffitio mewn, so fi'n siŵr mae fe'n profiad sydd yn gallu teimlo'n really dwfwn falle pan dych chi mewn i'r kind of cymuned na yn prifysgol. Ydy, especially pan chi'n dod, fel fi'n digon lwcus fi wedi dod beth I awr o gytre, so fi'n very much a home bird. Ond pan chi'n gweld pobl sydd wedi dod o bob ardal o'r Deyrnas Unedig, a'r profiadau gwahanol maen nhw'n dod I brifysgol, a ti'n meddwl weithio fel,
pethau bach silly fel, maen nhw wedi bod i fan hyn, maen nhw wedi gwneud fan hyn, neu nhw i ysgol fan hyn. Mae fe'n pethau bach i rili ddim yn meddwl beth ti. Ond mae fe yn rhywbeth chi ddim yn styried bod lot, fel pan chi'n dod mewn i blwyddyn gyntaf, pan mae'n ni'n blwyddyn gyntaf, o fi'n eitha swil, ond fi'n lwcus iawn, bod fi wedi cael profiadau fel yn yngwrsi a o fewn y gym pethau fel la, ble chi yn ffindo'ch trad a chi yn styried bod lot o bobl, yn enwedig pobl Cymraeg yn ffindo bod nhw bach fel, ddim yn israddol, ond fel fe'n cymuned lot llai mewn prifysgolion. Mae fe'n rili neis gweld fel ni'n fod yn trwy gyda'n gilydd mewn pethau fel cymdeithasau. Mae fe'n lyflu gweld bod chi ddim wrth eich hunan, mae fe yn deimlad ble chi yn meddwl weithiau bod just chi sy'n meddwl na, just chi sy'n meddwl bod chi ffili wneud hwn neu ffili wneud eich llall. A chi'n dod i ffindo grŵp o bobl lle chi yn uniaethu gyda'ch gilydd. Mae fe'n rili neis weithiau, just siarad i rywun yn bwyty rhywbeth. A bod rhywun yn gweud, actually, o'n i'n meddwl just yn bwyty hwnna fel awr nôl neu rhywbeth. Ie. A Luke, dych chi'n gweithio yn y byd cyfryngau ac adloniant, so beth ydy dy profiad ti gyda imposter syndrome? Wel, dwi'n cofio fy niwrnod cynta o weithio yn teledu lleol ac yn teimlo mor ofn a nerfus oherwydd nes i ddim astudio'r cyfryngau yn y brifysgol, nes i ddim byd fel student radio neu unrhyw beth fel yna. A dwi'n cofio pobl yn dweud pethau fel ar fy niwrnod cynta. Can we make sure the clips are being sent to the Cantamone? We record on the Casper, we watch our plosive, so when we export to the Premiere, the encoder, the files aren't peaking. And it was like, mor gymaint o jargon a fel terminoleg fi byth wedi clywed o'r blaen. A dde'n iaith hollol wahanol i fi, felly o'n i'n teimlo oedd rhaid i mi ddysgu'n gyflym i beidio a teimlo fel imposter. A nes i hefyd teimlo fel imposter pryd nes i fy swydd cyntaf ar gyfer S4C. Nes i sylweddoli falle nad oedd fy Nghymraeg yn ddigon da yn ystod yr amser yna. A roedd yn dweud geiriau anghywir neu'n mwmblo oherwydd doedd i ddim yn teimlo'n hyderus, yn teimlo mor self-conscious, ofnus, achos o'n i'n meddwl o'n i'n mynd i gael gwared arno fi, neu byddai ar S4C gyda Chymraeg gwael, ac oedd gan y person arall oedd yn cyflwyno gyda fi Cymraeg perffaith, ac oedd y person yna wedi mynd i ysgol ddrama, felly oedd y teimlad yna o dwi ddim yn digon na, jyst yn adeiladu ac yn adeiladu. A wedyn yn y byd o digwyddiadau byw, dwi'n cofio am tro cyntaf nes i wneud digwyddiad masif. Sa'n mynd i ddweud pa un oedd o, ond oedd ddim oedd amser i ymarfer, a roedden ni just rhaid yn agor y drysau i mynd yn fyw, ac o flaen miloedd ar filoedd o bobl, fel cyflwynydd hyderus, ond ti mewn, o'n i mor ofn, o'n i ddim yn mynd i fod yn ddigon da. Ond nes i swydd cyflwyno ar y gyfer cwmni arall pan o'n i'n dechrau bant, a nes i fynd i rhy bach i fod yn sic achos y straen, a nath y llais dod mewn i ddweud falle ti ddim yn digon talentog neu digon perffaith i wneud cyflwyno fel swydd. Felly, mae 'da fi digon o brofiad imposter syndrome yn anffodus. Ie, ti'n meddwl beth, chi wedi sôn am cwbl o pethau really diddorol na. Jyst yn mynd i endaf, really, i gofyn, ydy hwn, mae Luke yn siarad amdano, like, the symptoms ni'n gallu cael, neu like, the physical reaction mae corff ni'n gallu cael, dim just yn ei meddwl. Ydy hwnna'n rhywbeth dych chi di weld lot? Yndi, cos mae'n gallu effeithio rhywun yn gorfforol, wrth gwrs. Dach chi'n bod pan dach chi'n teimlo gofid, pan dach chi'n teimlo reit nervous, a teimlo reit exposed, really. Ac hefyd symptoma, pan da ni yn gael anxiety, pethau fel yna, mae gen chi chdi bach o fight or flight, mae calon ni'n mynd, dechrau chwsy, a anadol ni'n mynd yn llai, i mynd yn dyfn, yn shallow, pethau fel yna. So mae'n gallu gael, mae rei bobl hefyd yn gallu gael anxiety attacks a panic attacks, a weithio yn gorfod mynd o'r lle oherwydd i camu hyn lawr, a wrth jyst mynd i'r bathroom neu beth, a jyst A Luke, nes ti cyffwrdd ar rhywbeth fi'n siwr, mae lot o pobl yn Cymru gallu uniaethu gyda sydd yr teimlad na o imposter syndrome gyda'r iaith Cymraeg. Fi'n gwybod, fi'n teimlo hwn lot yn lun â dydi iaith Cymraeg fi ddim yn ddigon da, dim just ar y teledu neu ar y cyfryngau, ond hyd yn oed pan fi'n mynd falle mewn siop a fi'n teimlo bach yn nervous, oh gosh, sa'n gallu dweud y gair yn anghywir. So fi just ffili dweud a dwi'n meddwl mae hwnna rhywbeth falle, mae lot o pobl gallu uniaethu gyda yn Gymru. Mae yna teimlad bod mae rhaid ni bod yn berffaith sydd yn symud ni
tuag at y sgwrs ma ynglyn â berffeithrwydd, a dwi'n meddwl ynglyn â'r iaith Gymraeg, mae lot o'r teimlad bod mae rhaid ni bod yn berffaith os dyn ni siarad Gymraeg, neu dydy hwnna ddim yn digon da. So, Lois, ydy hwnna rhywbeth gallech chi unieithu gyda ynglyn â'r teimlad ma o trio bod yn berffaith ac imposter syndrome rownd yr iaith Gymraeg? Ydy, yn enwedig, ni'n gweld fel Abertawe i gymharu a fel Aberystwyth neu Caerdydd sydd â canran o siarad y Cymraeg lot yn uchelach, a dyn ni'n lwcus iawn o fewn y Gymdeithas Cymraeg. Mae lot o ddysgwyr dyn ni. Fi wedi clywed wrth llwyth o'r rai sydd yn dysgu dyn ni, sydd yn rhywbeth amazing. Fi'n dwlu gweld pobl sydd yn dysgu Cymraeg. Ond llwyth yn gweud, sa'n really siŵr beth i gweud fan hyn. A fel, nes i weld sgwrs ar Rhydwydd Mynywod Cymru gynna. A nhw'n siarad bwyty am o'r mynydd, a nhw'n siarad bwyty bod y safon o Gymraeg ddim cystel a beth mae rhai rhaglenni eraill. Ti'n meddwl, oedd rhywun fel di rhoi comment bod na'r stael o Gymraeg sydd i gael o fewn pobl ifancach nawr, fel dyw Cymraeg ni ddim yn berffaith, ond mae hwnna'n iawn. Os ti ffili meddwl am y gair, a fi'n un peth yn Saesneg weithiau, fi'n cael sgwrs yn y Saesneg, a fi'n meddwl am gair yn y Gymraeg, a fi fel full on mental block, achos fi ffili meddwl am bwyty fe'n Saesneg. Mae fe'n rhywbeth yn bwyty bod yn ddwyieithog. A ni yn digon lwcus i gael y ddoi iaith. So os ni ffili siarad yr iaith yn berffaith, wel, sa'n rili gweld bod lot, ond ti yn gweld a ti ddim yn styried fel rhywun, fi'n digon lwcus i gallu siarad Cymraeg gytre yn y Mhrifysgol, yn gymdeithasol. Ond ti yn meddwl weithiau fel fi'n neud lot o siarad cyhoeddus. A pan ti yn sefyllfa fel ni sydd yn broffesiynol, a ti'n neud rhywbeth, a ti ffili meddwl am y gair, neu ti mewn gyfweliad, ti ffili meddwl am y gair, a ti'n meddwl, oh my gosh, fi di neud hwn yn Gymraeg, fi di dewis neud hwn yn Gymraeg, a fi ffili siarad iaith yn una. Mae fe yn really tough weithiau, ond mae rhaid ti just camu nôl weithiau, meddwl, fi'n gallu siarad iaith yn, mae'r iaith yn iaith sy'n bwysig i fi. Yn bendant. Nes i weld i'r post na hefyd amdano am ar mynydd, a o'n i literally'n teimlo'r un peth, achos o'n i wedi wylio fe fel person sydd yn ail iaith Gymraeg, a teimlo fel, mae hwn yn gret achos dyn ni'n trafod fel mae fi a fy ffrindiau ni'n trafod fel, wel, y pobl ar y sgrin. So, wedyn fel mae'r gyd o'r teimlad yna imposter syndrome yn dod nôl. Ond yn symud lan yn cynnydd agor sgwrs lan o'r iaith Gymraeg, yn symud i ti, Luke, oes na yn dy bywyd teimladau arall o teimlo fod mae rhaid i chi fod yn berffaith, a dim jyst yn y iaith Gymraeg o kind of dydd i dydd? Dwi'n meddwl achos dwi'n neud eitha lot ar gyfryngau cymdeithasol, so fi'n neud eitha lot ar Instagram a TikTok hefyd. Mae lot o bwysau i dangos dy hun mewn ffordd eitha perffaith. Weithiau dwi'n mynd yn eitha cystadleuol gyda pethau fel rifau. Dwi'n mynd yn obsessed weithiau yn chaso'r dopamine hit o greu fideo sy'n mynd yn neud yn really dda ar Instagram a TikTok, ond ond ar un pryd, dyw beth yn digon. Os ydych chi'n neud fideo sy'n cael 10,000 o olygfeydd, wedyn ti moyn 15,000, wedyn 100,000, wedyn ti moyn 1,000,000. Mae cyfryngau cymdeithasol weithio'n teimlo fel bod chi'n chwarae video game, ond does dim diwedd i'r video game. Ond yr un pryd gall gweithio yn y cyfryngau fod yn eitha defnyddiol achos rydw i'n sylweddoli nad dim reality pan bydd rhywun yn postio fideo neu llun. Mae'n rhaid i ti seti fe lan, leio, wneud pose, defnyddio filter, defnyddio AI nawr, meddwl am caption cool neu hashnodau. Felly dyna un fantais o greu cynnwys neu gweithio yn y cyfryngau, bod dwi'n sylweddoli bod e ddim yn go iawn, ond mae'n dal yn effeithio fi o hyd. Nes i gael rhywun yn neud comment horrible fi, literally hanner awr yn ôl, a literally wrth i paratoi sgwennu am hyn, a ni'n meddwl, Luke, don't let it get to you, ond mae rhywbeth mewn ti fen, a mae'n just yn gallu achosi rhywbeth mewn ti fen. Felly, weithiau ar gyfryngau cymdeithasol, pryd fi'n siarad Cymraeg, pryd fi'n gweithio, weithiau, os fi'n actio achos nes i ddim fynd i ysgol drama, weithiau dwi'n teimlo sef bach yn self-conscious yn neud hwnna, ond nes i neud cwrs haf diwetha yn rada, a nath hwnna really just tannu fy hyder lan yn y byd yna. Felly, os ydych chi yn teimlo, os ddim digon o hyder i ti'n neud rhywbeth, bach o gyngor i ddim i ysgoiau, ond i'n neud yn digon aml fel bod y hyder yna yn gallu adeiladu. Lois, fi'n siŵr fel person ifanc, fel myfyrwyr, mae cyfryngau cymdeithasol yn peth mawr o dy bywyd. So beth ydy dy profiad chi gyda'r cyfryngau cymdeithasol yn lun â kind of imposter syndrome a perfeithrwydd? Chi'n gweld fel yr ideology o fod yn berffaith ar cyfryngau cymdeithasol.
O'ch chi'n gweld lot mwy nawr ar y cyfryngau cymdeithasol fi'n credu, o bobl yn agor y drws mwy a dangos fel bywyd ei hun, am fel welon ni'r Molly May documentary sy'n newydd ddod mas, a hi'n agor y drws a dangos, well, actually, fi ddim yn berffaith, fi'n eistedd lawr a fi'n llefen yn y cornel weithiau, achos sai yn control o beth sy'n digwydd, a ti'n fel, chi yn gweld wedyn bod nhw yn bobl, a fi'n credu ni'n gweld lot mwy fel oedran ni yn ystyried na mwy, a yr ochr arall wedyn, chi yn gweld siwg am nhw fel merched sy'n gweud, fi really moyn edrych fel hi, fel pethau fel body image, a stwff fel, fi really moyn, fel mae hi yn neud hwn, a mae'n neud hwn, a fel iechyd meddwl dynon. Pam fi'n gweld, pam fi'n meddwl am fel fi a merched fi, fel ni'n gallu cael chats yn bwyty unrhyw beth dan hael. Mae just y perthynas amazing na dy rai pobl, ond wedyn ti'n edrych ar boes, a weithiau ti'n edrych ar fel y perthnasau sy'n o fewn fel y grŵps bach na, ti'n meddwl, byddech chi actually eistedd lawr a siarad yn bwyty fel sy'ch chi'n teimlo stwff. Mae fe'n really interesting i edrych ar fel y rhestudieithau gwahanol sydd wedi cael ei wneud ar y doi ryw gwahanol, a sydd ni yn edrych ar fel, chi'n gweld lot o stwff yn bwyty fel masculinity a toxic masculinity, a sydd mae y cyfryngau yn effeithio na dy boes, fel chi'n gweld lot fel, ni wedi gweld Trump yn America ar hyn o bryd, a sydd mae pethau fel yn effeithio fel sydd ni'n meddwl, a sydd mae'r byd o gwmpas ni newid. Yn bendant. Fi actually mynd i'n taflu i chi, Luke, fel dyn. Bydd hwn yn rhywbeth bydd chi'n siarad gyda dy ffrindiau ti, ti'n modd y teimlad yma o imposter syndrome neu yr pwysau yna i bod yn perffaith? Na, beth, really. Nes i gael un sgwrs dy un o fy ffrindiau ti a cwbl o fisoedd yn ôl am hyn, ond yn gyffredinol, a weithiau, dyn ni ddim yn siarad cymaint am hyn o gwbl, ond dyn ni dal yn teimlo'n hunan ymwybodol o sut dyn ni'n edrych ar gyfryngau cymdeithasol, oherwydd bod delwedd môr berffaith o sut y dylai dyn edrych a ymddwyn weithiau ar-lein hefyd, ti'n modd. Ond, byddai byth yn trafod am y peth yma gyda fy ffrindiau sy'n darnion o gwbl, na. Nawr, diolch am rhannu, a fi'n meddwl, ni wedi sôn amdano y pwysau yna i bod yn perffaith a sut dyn ni'n edrych, ond hefyd mae yna pwysau yna i bod yn really llwyddiannus, a fi'n teimlo bod mae lot o ddynion fel yr influencers maen nhw'n weld ar-lein, mae lot i bod kind of like fast cars a cael lot o like arian a pob dim fel na. So, Endaf, ydy hwn yn rhywbeth ydych chi wedi weld gyda dynion ifanc neu myfyrwyr ifanc sydd falle yn teimlo bod nhw ddim gallu cael y sgwrsiau mawr yna gyda ffrindiau nhw? Yn bendant, a dyna pam ar ôl fi'n existio, really, oherwydd dwi'n berson, mae yw'n gallu dod at, mae'n hollol gofynachol, a mae pethau, mae bobl yn deitha fi, mae'n eistedd lawr yn dweud, swn i beth yn gallu siarad efo ffrindiau fi amdan hyn, neu beth gallu siarad efo rhieni fi am beth amdan hyn lle. Beth sy'n diddorol, un o'r pethau sy'n dod i fyny lot efo perffeithrwydd, a mae yna link i hyn ydy procrastination. Cos weithiau pan mae yw'n mae'r ofn mwyaf o fod yn berffaith, mae'n gallu fyth a paralysio chi. Dwi'n gael bobl, PhD students, bobl sy'n neud masters hefyd, a maen nhw'n dweud, sut dwi wedi cyrraedd fan hyn? Sut, be dwi dda fan hyn? So bobl yn actually gwybod beth sy'n mynd mewn trwy meddwl i. A dynion yn enwedig, ydych chi'n gael lot o ddynion yn dweud, so bobl yn gallu clywed fi wan beth dwi'n ddeitha chdi, so ni'n coelio bod nhw'r un person, cos mae'r bravado yma a gorau teimlo bod infallible, na, dwi byth yn teimlo fel yna. So, a dyna pam mae gols fi'n existio, lle. So. Na, yn bendant. Ti'n meddwl be, fi'n meddwl mae fe jyst yn dangos bod mae'r teimlad ma o imposter syndrome ac yr kind of the fight to reach perfection, y rhywbeth dyn ni gyd yn teimlo. Os ydych chi wedi mynd i brifysgol, coleg, neu ddim, neu yn gwaith, neu ddim yn gwaith, mae fe'n rhywbeth sydd yn effeithio pawb. A Luke, dych chi'n gweithio yn yr byd kind of creadigrwydd. Ydych chi wedi teimlo yr procrastination na ac ydy hwnna wedi cael effaith ar eich creadigrwydd neu falle chi wedi codi mas gyda gwaith achos dych chi'n teimlo fel, oh gosh, sa'n mynd i recordio falle like that audition tape neu sa'n wedi creu'r cynnwys na i rhoi ar TikTok achos ydych chi'n poeni am bod yn perffaith? Wel, roeddwn i arfer teimlo mor anxious a nervous o'n i'n mynd i wneud camgymeriad byddwn ni'n ymarfer ac yn ymarfer drosodd a throsodd ac mynd yn obsessed a wneud yn iawn neu cywir i leihau'r posibilrwydd o rhywun yn dweud fy mod i wneud job yn wael. So o'n i'n obsessed ymarfer ac ymarfer ac ymarfer. A dwi'n wneud hwnna nawr o hyd o rhywfaint, ond weithiau gallai teimlad yna dal ti nôl yn creadigol, ond weithiau
mae tyma bach o pwysau yna yn gallu bod yn beth positif achos gallu fod yn motivation i ti roi cynnig arni, ond yr un pryd o ran creadigrwydd rydw i bob amser yn hapus i roi cynnig ar rhywbeth newydd a gweld beth sy'n digwydd, dechreuais wneud mwy o gynnwys ar y cyfryngau cymdeithasol llynedd a doedd gen i dim syniad beth fydd yr ymateb, ond os oes rhaid i fi wneud rhywbeth yn fyw neu o flaen cynulleidfa, mae'r pwysau yn gallu cael effaith. Dwi'n dechrau wneud stand-up comedy dros yr wythnosau diwetha a dwi'n siarad i gomediwr am y pwysau na maen nhw'n teimlo cyn mynd ar lwyfan ac bod nhw wedi gwneud comedi am flynyddoedd, maen nhw dal yn teimlo'r pwysau achos maen nhw mor ofn bod nhw ddim mynd i fod yn doniol. Ond y ffodus mae'r ymateb wedi bod yn positif iawn gyda'r fideos ar gyfryngau cymdeithasol, ond pryd maen nhw ddim, mae'n teimlo tyma bach fel ydw i dal yn talentog, neu have I still got it, have I lost it, dyle fi dal bodoli ar y dudalen. Tyma bach yn embarrassing o rhywfaint, nes i roi lot o ymdrech mewn i'r fideo a nath e ddim gael lot o views a weithiau ti'n anghofio bod y dyfais yna dwi ddim yn bodoli mewn gwirionedd. Hwn yn enghraifft eitha ryfedd, ond ti'n cofio yr olygfa yn Stranger Things, pryd mae Max yn siarad y Vecna, y baddie yn Stranger Things. Cofio darna? A mae Max yn dweud, you're not really here, cyn redeg i ffwrdd i Kate Bush. Nawr, ti'n bach o fel enghraifft ryfedd, ond dwi'n ceisio trio cofio'r enghraifft yna o it doesn't actually really exist. Instagram a TikTok aren't real things. Ond maen nhw mor pwerus. A dyna sut maen nhw wedi cael ei dyfeisio. So yn siŵr os ti'n gweld y sioe dogfen Social Dilemma gyda Tristan Harris a nath yr app social media gael ei dyfeisio fel ar Twitter dwi'n meddwl, fel ti'n modd y slot machines yn Las Vegas. Maen nhw'n yr un fath o fel design maen nhw defnyddio ar y slot machines yn Vegas i'r fel yr apps a'r cyfryngau cymdeithasol. Felly, maen nhw'n gallu bod yn pwerus iawn yn anffodus. Maen nhw mor addictive ac y teimlad na oh gosh, dydy hwn ddim yn digon dda, ydw i'n mynd i just deleto'r fideo ma achos mae fel 100 views. A wedyn dwi'n meddwl mae fe'n bwysig i meddwl pam chi wedi falle rhoi y cynnwys na mas na, falle oedd chi'n dweud rhywbeth ti'n really yn kind of believed in neu just yn rhannu cyngor i rhywun. So mae yna lot o teimladau rown y cyfryngau cymdeithasol ac Endaf, dwi eisiau mynd ti really fel cwnselwr. Oes na unrhyw gyngor gallech chi roi i rhywun sydd yn cael yr teimlad ma o falle imposter syndrome neu yn teimlo bod mae rhaid nhw bod yn perffaith trwy defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol? Wel, i fod yn ons â chi, mae o'n rhywbeth reit anodd i ddweud y gwir. Mae'n mhrofiadau fi o weithio efo cleiant a bethau. Oherwydd maen nhw wedi coelio am misoedd neu blynyddoedd, maen nhw wedi creu bethau y ffordd maen nhw'n meddwl, a maen weithiau rili anodd yn tanglo y ffordd mae yw'n meddwl amdan hynna'n. A weithiau, so un o'r pethau da ni'n gallu neud ydy, weithiau, check the facts. Mae yna bethau sgil ydyn ni ddysgu rhywun. Os da chi'n rili yn meddwl amdanoch chi'n dwi'n digon da i wneud hyn, a pethau fel yna, da ni'n sbio dyn nhw beth o'n checiwch effeithio wan, a tra gael nhw'n meddwl pa fath o bethau maen nhw wedi gwneud dros eu bywyd lle. A weithiau mae hynna'n gweithio, ond weithiau mae hynna even, maen nhw'n dweud, yes, but, mae hynna. A dyn nhw'n rili gallu cyfaddu hynna'n, neu acceptio bod nhw wedi gwneud, achievio gymaint i hynna'n lle. Ond mae'n anodd iawn i fod yn os, diolch yn beth hawdd iawn i delio â perffeithwydd, cos mae o'n gallu fod yn layer sydd wedi datblygu dros y blynyddoedd lle. Ond swn i ddweud y peth cynta da ni'n neud fel therapydd ydy jyst roed y lle i bobl i nhw gael offloadio. Yn bendant. Lois, dych chi wedi sôn amdano'r pwysigrwydd na o siarad gyda pobl a jyst rhannu os dych chi'n teimlo falle yr pwys yma i bod yn perffaith neu y teimlad na o imposter syndrome. Achos mae lot ni yn mynd trwy'r un profiad, yn wedig pam dych chi falle yn y prifysgol a wneud y tygau, yn wneud y exams, mae'r teimlad na fi'n siŵr mae lot o pobl yn mynd trwy'r un peth. So, oes ganddoch chi unrhyw kind of tactegau dych chi wedi defnyddio i falle tyfu dy hyder yn yr kind of teimlad na? Yn wedig wrth ystyried nes i lefel A o fewn Covid. So oedd ymyrthynas i gyda fel exams a graddau bach yn wahanol nôl pan o'n i yn ysgol uwchradd i gymharu a yr brifysgol, lle yn Covid oedd pethau mor ansicr a ti ddim yn gwybod beth oedd mynd mlaen. A fi'n credu oedd mae lot o bobl fel oedran fi. Mae'r
ofn rownd ansicrwydd a ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn dod o siwr ddelio ni gyda Covid, achos siwr gymaint pethau fel dy fi, siwr ble o fi'n mynd i fynd ar ôl ysgol uwchradd, na beth oedd yn neud siwr gymaint o waniaeth i fi, really. Ond fi'n credu y pethau sy'n bwysig i fi yw weithiau eistedd nôl a edrych ar pa mor bell fi wedi dod. Beth fi'n neud nawr yw beth, ddim necessarily beth o'n i moyn neud beth falle 3 mlynedd nôl, ond pan fi'n edrych nôl, fi probably at y pwynt mwy hapus fi wedi bod mewn lot fawr amser. Ddim i deimlo fel bod pob dydd yn chore, fel jyst meddwl, os fi ffili neud hwnna heddi, ma' hwnna'n ffain. Llai eistedd lawr, llai fynd am wac, llai fynd i neud rhywbeth sy'n bwysig i fi, fel i fi'n dod o gefn gwlad. A weithiau mae jyst mynd mas am wac a mynd i weld y ci, yn ddigon i fi i jyst dod nôl i gwaith fi a bod fel, refresh, go again. A hefyd fi'n credu bod e mor bwysig fel wedi gweud siarad â pobl. Dwi ddim yn sgwrs hawdd a fi'n deall na, achos bydda fi byth di siarad, dy rai'r pobl fi yn siarad beth sy'n teimladau i o gwbl o blaen, a bydden ni ddim di meddwl bod y pobl yna yn stryglan, a fi'n credu bod fel y stigma yna, fel ti'n meddwl bod pawb yn iawn, bod pawb yn dod mlaen gyda'i bywyd nhw yn berffaith, dyn nhw ddim. Mae pawb yn delio â rhywbeth chi ddim yn gwybod yn bwyty. Ie, mae rhain yn pwyntiau really dda. Diolch am rhannu. Ac un o'r prif problemau arall gyda syndrom y ffigwr yw yr effaith mae fe'n cael ar hynna'n hyder. Ac nes i weld actually ar TikTok ddoe fideo o seren rygbi a TikTok Elona Ma, ac oedd hi'n cael ei cyfweld. A aeth hi dweud, wel, dwi ddim gyda imposter syndrome, achos fi'n gwybod bod fi actually yn heiddi llwyddiant fi, ac fi'n heiddi bod na. Ac o'n i'n teimlo fod, oedd hwnna actually really refreshing i glywed, yn wedig fel menywod fi'n teimlo fel ma'n pwysau yma, neu falle stigma i kind of ddim bod yn hyderus, neu ddim bod yn out there gyda'r confidence gyda'n hunan. So we're kind of forced to feel this imposter syndrome, ond actually gallu dweud, na, dwi yn llwyddiannus, a dwi wedi heiddi hwnna, fi'n meddwl mae hwnna rhywbeth gallu gyd kind of reach you ynglyn a just trio tyfu ein hynna'n hyder. Luke, yn gwaith tri, fi'n siŵr mae hynna'n hyder yn chwarae rôl mawr, felly sut ydych chi'n trio tyfu hwnna, ac oes ganddoch chi unrhyw tactegau gallech chi rhannu? Fi'n reid eitha lot o therapy, a nath hwnna helpu eitha lot, achos weithio mae pobl yn dweud pethau fel fake it till you make it, a so'n quite siŵr os dwi'n cytuno dy hynna, ond mae fy hyder wedi cael ei effeithio yn bendant gyda pethau fel imposter syndrome, a weithio'n teimlo fel mae rhaid ti bod yn ffug a bod yn hyderus, oherwydd dyna beth mae pobl yn disgwyl yn y cyfryngau os ydych chi'n cyflwynydd neu actor yw person hyderus, ond dwi'n meddwl weithiau bod actorion a cyflwynwyr yw'r pobl weithiau mwyaf ddihyder yn y byd weithiau, a mae rhaid iddyn nhw profi rhywbeth i'r byd, yn cynnwys fi weithiau. Nawr, sim pob actor a cyflwynydd yn profi hon, ond mae rai nhw yn, felly yr hyn sy'n ddiddorol o fy mod un ymddangos fel y person mwy hyderus yn yr ystafell weithiau, ond dwi'n introvert mewn gwirionedd, ond dwi wedi marfer sut i fod yn extrovert. Dwi wedi dysgu sut i ddelio ag adborth negyddol, achos ar y ddechrau oedd hwnna'n really anodd. Pryd mae rhywun yn dweud, Luke, mae'r edit yma'n rubbish, a wedyn just sut i gymryd yr adborth yna mewn ffordd positif. Ond trwy wella, rydych chi'n creu mwy o hyder, a pan byddwch chi'n fwy hyderus, rydych chi'n cymryd mwy o risgiau, rydych chi'n gwneud mwy o gamgymeriadau, ac rydych chi'n tyfu ac yn dysgu ymhellach. Ond dwi'n meddwl mae lot o bobl yn teimlo fel imposter, a dyn ni ddim yn sylweddoli fel nath Lois dweud, a dyw Instagram a TikTok ddim yn bodoli, byddai'n dweud. O, diolch yn fawr. Na, mae'r hyn yn pwynt really dda, ac fi'n siŵr mae lot o pobl gallu cymryd y tips na i helpu nhw yn y bywyd. A Endaf, dwi'n mynd i troi chi am y sylwadau i gloi. Pa fath o help sydd ar gael gan gwnsylwyr i pobl sydd falle yn teimladau rownd imposter syndrome? So, yn prifysgolion a colega dros Gymru, mae yna rhywun yn y brifysgol, mae yna adran lles, well-being, gwasanaeth well-being, adran gwasanaeth lles. So, mae'n hawdd iawn cysylltu, mae yna gwybodaeth ar y we, lle yn y brifysgol neu'r coleg, lle. So, a peth gorau wneud ydy just please, cos weithiau mae rhain yn meddwl, di hwn i'n mi broblem i gyn, mae yna bobl waith na fi, so mae rhai bobl weithiau i'n ymestyn allan oherwydd maen nhw'n meddwl,
di hwn ddim yn broblem mawr, fe rhaid i fi trio dalu fo fi'n hun. Ond dwi'n deud wrthych chi wan, please, peidiwch a meddwl hynna, please, gywch o'r e-bost neu llenwi ffurflen sy'n gynnech chi yn y brifysgol neu'r coleg yn gofyn am help. A dod ato ni, ac wrach sy'n gallu fod yn un sesiwn, mae un sesiwn weithiau'n gallu fod yn ddigon lle, neu wrach mwy sesiwn, so dwi'n gofyn wrth bobl sydd yn gwrando ar hwn ac mewn brifysgolion y colega i please peidiwch a fod ofn a gofyn am cefnogaeth lle. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno gyda fi am y sgwrs heddi. Dwi'n siŵr mae teimlad na o ddim yn bod yn digon, bod ni ddim yn heiddi yn llwyddiant, ni jyst yn poeni am ein kind of bod yn perffaith, y rhywbeth mae lot yn ni'n gallu uniaethu gyda, yn wedyn pam dyn ni'n ymuno cymuned neu ymgylchydd newydd, like yn brifysgol neu coleg, a swydd newydd, ac hefyd mae'r cyfryngau cymdeithasol yn rhoi lot o pwysau arnyn ni i trio cymharu yn hun, really, pobl arall. So fi'n siŵr mae'r sgwrs yma wedi helpu lot o pobl yn teimlo fod nhw ddim actually ar y ben eu hunan. Felly diolch yn fawr unwaith eto i'r gwestiwn heddi, Lois a Luke, a diolch i'n cwnselydd Endaf Evans. Diolch yn fawr. Diolch. Cofiwch chi fynd at wefan myf.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Just Davies ydw i, ac mae'r podlediad yma yn gynhyrchiad gan Bangor Media ar ran Mhrifysgol Bangor, Mhrifysgol Abertawe a Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariennir sgwrs gan y Comisiwn Addysg Drydyddol ac Ymchwil. Tan y tro nesa, ta-ra!